Tere päevast, head kolleegid! Kõigepealt ma alustaks sellega, et räägiks teile, kuidas siis saab minna GeoGebra kodulehele ja mida seal kodulehed siis leida saab, nii et kindlasti meie üles on õpetajana ei ole alati neid kõiki töölehti endal valmis meisterdada, vaid ka vaadata, et missugused asjad on tehtud ja kuidas neid kätte saab. Aga eelkõige, et kuidas me saame GeoGebra enda siis kätte, kui teda meil arvutise juht olema või oleme just kasutamas sellist seadet, milles seda GeoGebrat ei ole. No, näiteks on selleks siis tahvelarvuti või mobiiltelefon, aga ma pean teile kohe ära ütlema, et mobiiltelefoni ma kindlasti GeoGebra kasutamisel ei tahaks näha, et no seal on mitu põhjust, aga üks kõige olulisem põhjus on kindlasti see, et mobiiltelefoni ekraan on sedavõrd väike, et ega me seal vaadata me või midagi ju võime, aga seal reaalselt teha, no seda mina küll hästi ette ei kujuta, et kui keegi suudaks me mingid normaalsed korralike jooniseid seal teha ja seal midagi õppida, et see oleks omaette meistriklass, aga mina oma õpilastele pole kunagi seda soovitanud. Tahvel arvuti äärmisel juhul, aga parem on ikka siis istuda laua taga vaadata arvutist, aga samal ajal on ka siis käes paber ja pliiats, et matemaatika õppimine ei käi ainult mitte ekraani vaatamise teel, vaid ikka tuleb ka läbi kirjutada, läbi lahendada ja siis on see tulemus tublisti parem võrreldes sellega, kui me vaatame lihtsalt kas ühte videot või siis midagi muud, valmis tehtud õppematerjali. Nii, kõigepealt näete selleks, et saaks kätte siis GeoGebra, tuleb minna siis sellisele leheküljele www.geogebra.org. Ja me sattusime nüüd siis GeoGebra kodulehele. Kõigepealt loomulikult ma pean nüüd ette hoiatama, et see koduleht on ingliskeelne, aga mina küll ei ole kuulnud ühegi kolleegi käest, et ta poleks selle asjaga seal hakkama saanud. Missugused asjad on meie jaoks kõige olulisemad, et millele me kõigepealt peaks siis tähelepanu vast ehk siis pöörama? No kõigepealt sellele, et näete, mida me saame siit alla laadida. Et kui me tahame midagi alla laadida, tahame midagi kasutada, näete, et siis on GeoGebra appid olemas siin, eks ole, ja me vaataks nad korra kõik üle selle pilguga, et kas meil neid läheb tarvis. Ja milliseid me hakkame siis siin põhiliselt kasutama. No meie lühikese kursuse raames loomulikult kõiki me neid ei kasuta. Nii, aga mida me kasutame on GeoGebra Classic 5 ja näitan natuke ka GeoGebra Classic 6. Kui need küsite kohe, et mille poolest nad erinevad. No näete, siin paistab kohe välja, et GeoGebra Classic 5 tuleb ilmselt alla laadida ja siis saab teda kasutada, nii et sellele me jõuame ta veel täna siin. Küll aga GeoGebra Classic 6 me saame kohe siin kasutada online, see tähendab seda, et me ei pea teda üldse alla laadima. Ja kui ma vajutan start, näete, te ei pea mitte midagi keerulist tegema. Te vajutate start ja näete, kogu see ekraan tuleb nüüd teil igasuguseid vidinaid siin täis. Kes on selle GeoGebra 6-ega juba tegelenud onlineis? No siis tema teab, et see pilt nii ongi. Loomulikult meil oleks mõistlik siin nüüd mingid asjad ära koristada. Vaevalt meil seda kõike siin tarvis on. Ära koristamiseks. Näed, panen siit ristist, panen kinni. Ma saan sellise asja, näete, graafika vaadet saab liigutada. Ma juba tegin seda eelnevalt siin eesti keelseks endal. Ja loomulikult, kui te nüüd vaatate seda ekraani, seda koordinaateljestikku, siis te märkate kahte olulist puudust. Esiteks on see, et need arvud on siin hästi väikesed. Ja teiseks, mis veel on puudus? Telgedel ei ole nimesid, eks ole, nii et nendele telgedel tuleks siis ka nimed panna. Ja kui me tahame midagi sellist teha, siis me vajutame siin iire paremat nuppu. Näete, tuli lahti graafika vaade. Ja läheme siin graafika vaate peale, teeme kõik endale siis mugavaks. Nii et näete, X-teljele paneme siis, nii kui no kaugus me muuda positiivselt suundame ainult ei taha ja paneme tähiseks
X. Y teljele paneme tähiseks. Y. Nii. Ja oleme siis näete selle asja ära teinud. Nüüd loomulikult me võime siin valida veel igasugused muid asju ka. Näiteks ruudustiku puhul me võime siin teha sellised asju, et näete, ma korraks muudan siin. Me võime siia teha polaarkoordinaadid, kui me tahame. Me võime panna siin, näete, sellise isomeetrilise koordinaadistiku, aga vaevalt meil siin seda praegu vaja läheb. Nii, nüüd me võime teha niimoodi, et meil on, näete, ühese vahega siin need jooned tulevad. Ja me võime natukene ka teistmoodi teha, paneme siis siia veel need abijooned ka, ehk tekib selline pilt, nagu oleks meil tegemist siis millimeeter paperiga. Nii, nüüd näete koordinaatellestikuga saime asja korda ja võibolla tegele, ja nüüd ümardamine kindlasti ja keelevalik, et kui teil ei ole need asjad paigas, siis pange kindlasti keel, kui te valite, pange eesti keel või vene keel, kui soovitakse ole, noh, või inglise keel, aga inglise keel on automaatselt juba nii, et siis ei pea vahetama. Tähistamine on automaatne, see tähendab seda, et kui me mingi punkti paneme, siis pannakse punktile ka tähis kohe. Kirjasuurus. Ja vaat see kirjasuurus on nüüd jube tähtis. Kui te teete ise midagi, siis mina ütlen küll, et kuulge silmad on meil üks kord antud ja säästame neid. See tähendab seda, et kui me teeme mingisuguseid asja siin, valime ikka näete. Ma panin praegu 24 punkti ja need arvud on mul ikka normaalselt nähtavad. Kui me näitame nüüd läbi arvuti või ütleme arvuti, teeme mingi pildi ja tahame klassis näidata, siis see 12 või 14 punkti variant siin üldse ei sobi. Ja mina olen kontrollinud väga lihtsalt, et kas see pilt, mida ma teen, on nähtav. Ma teen asja valmis, panen projektori tööle, näitan seina peale, no ekraanile loomulikult. Ja pärast seda ma vaatan. Klassi tagant, kas mina näen, kui mina näen, no siis ütleme nii, et lapsed ka näevad, sellepärast, et nende nägemine on ikka natuke parem kui mul. Aga me valime ikka siit niimoodi kas 18 punkti, kui me ekraani peal midagi ise teeme, aga kui me näitame juba lastele, eks ole, siis no 24 punkti vähemalt, eks ole, peaks see ikka olema. Ja kui me nüüd oma arvutis need asju siin teeme, ja tahame, et meil iga kord, kui me GeoGebra uuesti käivitame, et kõik oleks meeles, siis me vajutame siit salvesta sätted. See tähendab seda, et nüüd järgmine kord GeoGebra käima panemisel keel on eesti keel, ümardamine on 20 kohta. Miks ma seda mainin? Võib ka panna 10 koha. Aga ärge jätke 15 kohta, et siis teil ekraan on numbreid täis ja sealt keegi tuhka karu ei saa midagi. Nii, need olid sellised lihtsad soovitused. Nüüd on see keel meil paika pandud edasi ja me võime siit selle isegi ära koristada praegu. Nüüd, mida me võiks veel teha, näete, tegi läksin siia peale ja tuleb menü, eks ole lahti. Et mida ma võiksin veel siin teha niimoodi, et mingite sätetega midagi muuta, et mul oleks siin, noh näete, nüüd on see keel siin korras, eks ole sellega mul ei ole siin midagi rohkem teha. Redigeerida nii printi eel vaade, seda ma ei taha eksportida, hetkel midagi veel pole. Nende menüüdega muidugi on natuke naljakas see, et mõned on jäänud nagu tõlkimata, aga no ja küll, saame hakkama. Ja kui me hakkame siin midagi tegema, eks ole, siis loomulikult näete, me vajutame siin uus või hetkel ei pea tegelikult isegi midagi vajutama. Panen siit ristist lihtsalt kinni ja näete, mul on nüüd asi siin olemas, mul on töökorras. Ja kui ma tahan nüüd midagi sisestada, kas ma tahan saada punkti, ma tahan saada mingisugust, näete, sirget, lõiku, kiirt, murdjoont, vektorit. Ma tahan saada mingisugust sirget, ristsirget, paralleelset sirget, siis ma loomulikult nendest menüüdest valin. Kui ma tahan hulknurka korra pärast, muutumatud hulknurk on, no vektor hulknurk, eks ole, mis siis on kahe vektoriga määratud hulknurk. Aga ütleme nii, et põhikooli õpetajatel, nagu mina ka näiteks olen, eks ole, noh, õpetan küll gümnaasiumis ka, ei ole see nii kõige olulisem, et ei kasuta ka eriti palju. Ringjoonega seotud asjad näete.
saame valida siit erinevaid asju. Nii et me õpime neid kõiki asju siin kasutama, et kuidas me saame siis teha. Nii, ellips, hüperpool, parapool, koonuse lõige, vast ehk ei ole kõige olulisemad, nurk, nurga mõõtmine, nurga joonestamine ette antud suurusega nurk, pikkuse mõõtmine, pindala, sirge tõus. Nii, ja võib-olla ka funktsiooni uurimine. See on rohkem küll nagu 10. klassi või vabandust siis juba, jah, no 10. klass võib-olla uurib seal natuke ruutfunktsiooni ja lineaarfunktsiooni, aga no ikkagi 11. klassi teema ja ka 9. klassi teema. Eks ole, et kui ikkagi ruutfunktsiooni käsitletakse, siis tegelikult kuigi me ei räägi funktsiooni uurimises, seda me teeme. Kõik võimalikud peegeldamised ja pööramised ja lükked, mäletate, kunagi koolis õpetati, neid enam pole nendest aisugi jäänud, peale peegeldamise ja sedagi natuke ainult. Liugurid, teksti kirjutamine, nupud, aga nüüd nuppudega on loomulikult lugu selline, et noh, kui siin keegi ütleb, et oi, ma tahan endale hästi palju panna nuppe, siis mina ütlen niimoodi, et mida vähem on meil liigsed asju ekraanil, seda parem. Peavad olema olulised asjad ja mitte midagi rohkem. Nende nuppude kasutamine muidugi nõuab ka juba programmeerimise oskust, aga meie ühepäevane kursus seda üldiselt ei võimalda, nii et kui tuleb meil kunagi jätku kursus, siis räägime juba sellest, kuidas siis skripte kirjutada, kuidas nuppe teha, aga ütleme nii, et lihtsate vahendite tegemised me nüüd vaja ei ole. Nii, ja lõpuks eks ole graafikavaate liigutamine, suurendamine, vähendamine, objektide peitmine, ja noh, lõpuks ka kustutamine. Niiviisi. Ja nüüd näete, me võime siis hakata siin pihta mingite asjade tegemisega. Aga ma tahtsin teile hoopis tutvustada, et millised vahendid on, nii et järelikult praegu me midagi siin hetkel veel joonistama ei hakka. Ja lähen tagasi siis näete siia sellesse menüüsse, kus ma enne olin. Nii et GeoGebra 5 tuleks alla laadida, aga seal on põhimõtteliselt kõik samamoodi. Nii, aga GeoGebra 6 on võimalik alla laadida ja kui teil on alla laetud, siis teie ei sõltu enam interneti ühendusest, te saate rahulikult tööd teha ka juhul, kui teil GeoGebra interneti ei ole ja mitte midagi ei juhtu. 3D kalkulaator. Vaatame, mida teeb 3D kalkulaator. Te saate järjest jälle pärast siis seda ise uurida. No, tuleb põhimõtteliselt lahti, näete samasugune asi siin. Ainult, et tuli ruumiline koordinaadistik. Ja nüüd tekib kohe küsimus, et aga mida ma sellega peale hakkan? Mida ma sellega teen? Näete. Ja siin on nüüd mingisugused võimalused. Me peaks nüüd vaatama korraks, et mis siin on. Läheme siia peale. Näete, siin on algebra kirjutatud. Ja siin on tööriistad. Nii, siin on nüüd need ruumi tööriistad, mida me hakkame ka kasutama ja seda me vaatame eraldi. Aga ma näitan ära ainult ühe asja, et ma teen ühe püramiidi. Ja kui keegi arvab, et nüüd ruumi kujundite tegemine on jube keeruline, siis te kohe näete, et see tegelikult nii ei ole. Nii, ja näete, tuleb ka abi. Vali hulknurk ja vali tipppunkt. Noh, hea küll, tipppunkt siis tipppunkt. Ma võtan sellise väga huvitava kujundi siin. Näete, põhi on selline ja panen selle nii-öelda siis tipppunkti panen siia. Näete, ja ongi mul, mis siis? Mul ei fikseerunud. Nii, nüüd fikseerus ära. Defineeri ümber. No ei defineeri midagi, eks ole, jätan niimoodi, näete. Mis ma selle püramiidiga nüüd teha saan? Ma saan teda liigutada. Näete, ma saan ka pärast siis hakata teda igatpidi pöörama, aga näete, ma võin teda igatpidi liigutada ja vaadake, kui nüüd ma, mida veel võin teha. Ma võin need tasandid ära kaotada. Nii et kui ma nüüd tahan näiteks teha sellist asja, et kas ma nüüd, siin on jälle niimoodi, et on tõlgitud, aga midagi on tõlkimata jäetud, aga olgu peale. Nii, plane on loomulikult tasand, eks ole, nii et näete, tasandi kaotasin ära, eks ole. Nii, ei näita telgi ka. Ja nüüd ei alles mul näete ainult see püramiid ja seda püramiidi ma võin igatpidi liigutada ja mis veel võimsab muidugi.
ma võin selle püramiidiga teha igasuguseid põnevaid asju, ma võin nurki mõõta. Ja kusjuures need nurgad on ka kõik õiged ja näete, kõrgus on paigas. Nii et kui te õpetate 9. või 12. klassis ruumikujundeid, siis ikka see GeoGebra on ikka asendamatu abivahend selles mõttes, et kui palju teil on koolis klassis olemas kõik GeoGebra tööriistad või vabandust need ruumikujundid, jah? No, mõnes koolis on, eks ole, mõnes koolis vaatad, ei ole peaaegu midagi seal. On need plastikust junnid, aga need plastikust junnid vaevalt, et eriti palju seal seda asja visualiseerivad. Nii et loomulikult saame näidata, mis on koonus ja mis on püramiid ja nii edasi. Nii, läheme siis tagasi, nii et näete, selle asjaga me tegeleme täiesti eraldi, nii et see meie eraldi video tuleb selle kohta. Nüüd lihtsalt geomeetria. Ehk siis näete 2D geomeetria, jah? Loomulikult olete te kõik sellega kokku puutunud, siin mitte mingisuguse küsimus ei ole, et kui ma tahan näete, näita telgi, näita ruudustiku, paneme teljed paika, paneme ruudustiku paika. No, näete, võtame siit ruudustiku ka, jah? Nii. Ma küll osalt veel saa ruudustiku nagu eriti näe siin, vähemalt oma ekraanil. Aga ilmselt on. Nii. Nüüd, kui me tahame siin ja siin sätetes peaks saama jällegi näete siis igasugused asju, aga meil on juba paika pandud. Aga muidugi siin selle äppi juures meil ei ole X-tilt paika pandud, meil ei ole Y-tilt paika pandud, nii et see kõik tuleks jälle uuesti ära teha, eks ole. Ja ruudustik, näete, näita ruudustikku, nii et automaatne ja noh, asi korras, jah, ruudustiku tüübi saame valida ja võtame siis sellised, näete, meil on nüüd kõik, aga tüüd on kõik asjad siis paigas. Nii, ja saame teha, näete, ka siin niimoodi, et siis valida värvi. Mina küll ei soovita eriti sinna hakata mingit tausta või midagi ära värvima. Noh, kui te hirmsasti tahate, siis tahate, aga näete, minu meelestaks see pilt tulga kehvemaks, nii et ei ole mingit vajadus siin hakata värvima, aga kes hirmsasti võtlen veel kord tahab seda teha, siis lasku käia. Nii et võtame siit, ma praegu panin valge muidugi, valge värvi, siis mul koordinaate seal näha ei ole. Et kui ma nüüd panen selle värvi, panen musta, eks ole, valin musta värvi, siis tulevad mul näete, tuleb selline. Noh, jällegi ruudustik tapab kõik ära, nii et ei ole mõtet sellist asja eriti nagu teha. Aga te valite sellise halli, näete, siis on kõik enam vähem normaalne, nii et ja mis nende telgedega, me võime need teljed teha ka nii, et näete, siin on, meil saame tähise paika panna, paneme siis siin X-i, Y-teljel paneme Y-ki. Ja kaugust me ei hakka praegu muutma, seda kaugust läheb meil vaja siis, kui me näiteks teeme siin trigonomeetriste funktsioonide graafikuid. Nii. Mis siis veel? Rohkem siit ei peaks midagi olema. Joone stiil. Me ei pane kahte pidi neid nooli. Nii, nüüd on see asi, meil tundub, et paigas kõik. Ja? Ja loomulikult näete. Kulknurgad, punktid, lõigud, sirged, ringjooned. More. No, siin saab valida igasugused, näete, neid abifunktsioone. Nii et te saategi ühe sellise tööülesande ka siis, kus on vaja neid kõike asju vaadata. Aga need inimesed, kes on juba eelnevalt kõige sellega kursis, et te teate, mida siis siin teha saab, siis loomulikult midagi põnevat ei ole, aga kui te olete kasutanud GeoGebra viit näiteks, siis on need asjad natuke lihtsalt teist moodi, et nad ei ole mitte ära peidetud, vaid nad on siin üleval menüüstil kogu aeg näha. Nii et sellega peame siis arvestama. Ja nüüd. Ei olegi mul rohkem, tundub, et midagi siin näidata graafika kalkulaator, eks ole. Vaatame korra selle ka üle, et mida me siin siis teha saame. Nii, näete, siin on see ikka see algebra, eks ole, siin on siis see tööriistade värk, aga noh, põhimõtteliselt siin saab teha ka igasuguseid tabeleid. Nii, aga nende tabelite, nende asjadega me puutume ka kokku, eraldi videode tuleb selle jaoks.
Nii, ja nüüd üks asi, mida ma kindlasti tahan teile näidata ja rääkida, on siis see, et me ei pea alati kõiki asju välja mõtlema. Ja selleks on olnud meil olemas selline asi nagu ressursid. Ja see ressursside teema on jube tähtis selles mõttes, et kui me valmistame tundi ette, siis meil on kaks võimalust. Kas me peame tegema ise mingisuguse abivahendi, mingi töövahendi, või me kasutame juba sellist, mis on valmis tehtud, aga selle asja puhul on alati tähtis ühte asja teada. On vaja teada, kas see asi, mida me tahame kasutada, on õige, kas ta teeb neid asju, mida on reklaamitud. Ja siin valiku võimalused on päris näete sellised suured: aritmeetika, geomeetria, trigonomeetria, funktsioonid, statistika, algebra, tõenäosus, noh, siin kalkulus, jah. Ja kui oletame, et meil on mingisugune teema põhikoolis, aritmeetika teema, me läheme siia peale, uurime, mida meile pakutakse. Ohoo, näete, kui palju asju pakutakse. Murrud, kuues klass murrud. Vaatame, mida meile siin pakutakse. Ja nüüd me saame siit, näete, vaadata. Nii, näete, murdude liitmine. Aha, nii. Siin on mida huvitavat, näete, siin on ja siin on, eks ole. Nii, noh, ilmselt murdude siis taandamine ja laiendamine, eks ole. Ja näete, siit te võite nüüd edasi vaadata. Ükskõik kui palju soovite, eks ole. Siin on loomulikult ka keerulisemaid asju, aga mida, noh, neid asju, mida me siin ei kasuta, loomulikult meie neid väga tõsiselt ega juuri. Võtame näiteks murdude liitmise, vaatame, kuidas see asi töötab. Nii, ja näete, teil on siin murd ja siin on murd. Neid arve te saate muuta. Nii, näete, praegu on 2/3 ja 1/4 vaja kokku liita. Nii, kui mina nüüd teen niimoodi, et hakkan siin midagi muutma. No tekib ka küsimus, et kas mul õnnestub siin muuta, eks ole. Vaatame. Ma panen siia 4. Näete, teen hästi lihtsalt. 2/4 plus 1/4. Ja? Nii. Vaatame. 2/4 plus 1/4. Näete, tuleb siia 2/4, 1/4 ja näete 3/4. Töötab. Vot see ongi nüüd esimene asi, mida õpetaja peab alati kontrollima, kas see vahend töötab. Mis siis, et 2/4 naljakas murded on taandamata? Absoluutselt pole tähtis. Nii, ja näete, me saame siia panna ka sellise asja, et ta annab meile siin, näete, selle tehte ja annab meile ka siia vastuse. Kui me võtame nüüd kaks sellist murdu, mis ei ole ühenimelised, ja reset tähendab seda, et ma kustutan ära. Näete. Nii. Panen siia 2/5 ja 1/4. Ja loomulikult, eks ole, ma võin siin, näete, nüüd igasuguseid asju teha, suurendada, vähendada, aga praegu loomulikult ma ei tee. Ja 2/5 ja 1/4 kokku liita, näete, teeb ära, 2/5 liidab juurde 1/4. Vastust ei ole. Eks ole, on ju nii, vastust ei näe, jah. Mis saab edasi? Nii, no nüüd tuleks siis kokku liita. Vaadata, kui palju see siis lõpuks tuleb, eks ole. Nii, nüüd loomulikult ei ole teil siin ka seda tehte nuppu. Nii, et näete, kuidagi nagu see töövahend ei ole hea, eks ole. Et oleks ju hea olnud, kui ta oleks ära liitnud, leidnud ühise nimetaja ja annud ka ilusa lõppvastuse. Aga ta annab selle geomeetrilise pildi, näed, 2/5, ma liidan 1/4 juurde. Ja nüüd, kui me siin käsitsi ära liidame, noh, siis me saame selle tulemuse teada. Nii, vaatame. Näete, me saime teha nüüd üle ekraani. Nii et kui ma sinna nupule vajutasin, siis ma sain selle üle ekraani. Nüüd liigsed asju teil ei ole ja seda te saate näidata väga hästi siis siin projektori abil, eks ole. Et vot need asjad tuleb alati siis, näete, nüüd on tagasi. Et milleks laps peab vaatama seda mõtetud asja, ta peab vaatama lihtsalt siis kogu ekraani. Nii et kui te sellised asju näete,
kasutates te peate teadma, et iga nupp, mida teeb, et mitte juhtu nii, et vajutate kogemata nupule ja siis tuleb äkki mingisugune õudus ette, et mida te ka kindlasti ei soovinud sinna. Läheme tagasi. Nii et näete, me nägime, et see vahend on hea, aga võib-olla ta ei ole mitte nii hea, kui me oleks seda lootnud. Võtame nüüd ühe teise, vaatame, mida teeb näiteks siis see lugu siin. Ja? Nii, ja nüüd tuleb, näete, murdude raamat selline. Siin on nüüd, näete, terve loend. Loend asjadest, mida oleks võimalik siis teil vaadata. No, võtame näiteks murdude jagamise. Vaatame, kas murde ikka jagatakse normaalselt või mitte. Ja mida siin üldse siis tehakse? Nii, hakkame siit pihta. No kõigepealt tuleks muidugi see tekstit läbi lugeda. Näete, kes on autor, olgu peale, me ei tea, teda ei tunne, see pole ka tähtis. Nii, ja näete, kui ma hakkan siin muutma, siis ma saan valida siin, näete, selliseid murde. Aga kui ma tahaks, siis mul oleks siin 5 või 6 või 7, mis siis saab, jah? Siis ma pean nüüd alt muutma, näete. Ja nüüd, väga hea, ma saan võtta. Teine murd, siin on kahendik. No, võtan siia mingisuguse, võtan viiendiku. Võtan teise. Nii. Sain sellise asja tehtud. Mis ma siis nüüd saan? Ma lähen üle ekraani, jah? Ja näete, üks murd, teine murd. Nii, kui ma nüüd selle peale vajutan, siis ma saan väga imelik asja, eks ole, ma ei tea, mis ma siit saan. Ja no see lupp siin ei tööta. Ja ega mina olen lausalt, et ega ma täpselt aru ei saanudki, mida see asi siin tegema pidi. Nii, ja nüüd on juba järgmine asi, eks ole, näete, et peaks nagu jagama. Nii, eelmises, kui te nüüd, ja kui te panete tähele, siis mina vähemalt ei leidnud üles seda kohta, kus ma saaks arvutada. Järelikult, kas ma olen nüüd halvasti vaadanud või on milleski muus asi. Ja järelikult, näete, valisin ühe vahendi, aga ma ei saa seda kasutada või ütleme nii, et ma hetkel ei oska. Järelikult jääb kõrvale. Aga vaatame siis murdude korrutamist. Nii, üks murd, teine murd. Nüüd tegi kohe küsimus, kuidas ma need murdud peaks sisse panema. Ei ole aru saada, kas ma kirjutan niimoodi. Kirjutan 3/5 ja panen siis teise murru. Aha, näete, tuligi. No jah, aga juhendit mul nagu siin kohe niimoodi ei saanud teada. Ja võtan näiteks 2/7. Nii et lihtsalt näete, panen siia. Nii. Ja tahaks nüüd arvutada, jah? Kus ma arvutada saan, ei tea. Aga mul on vabandus, mul on siin üks mingi imelik märk ka. 2/7, nii et. Nii, go! Vau! Ja nüüd ta korrutab, jah? Näete. Nii, mis ma nüüd siis sain? Kus mul tulemus on? 3/5, 2/7. Ma pidin saama 6/35, jah? Näete, see osa peaks olema ära värvitud siin. 6, siin on 5, siin on 7, 35. Noh, tegi. Nii, kui ma nüüd muudan, ma võtan näiteks 6. Ei taha 6 võtta, ta ei taha liigmurdu võtta. Kirjutas kohe 3 mulle sinna. Aga võtan siis 7/8. Näete. Nii, 7/8 korda 2/7. Nii, selle ma jätan täpselt samaks. Selle ma kustutsin kõik maha, eks ole. Nii et näete, nende vahendite hulgas on piisavalt palju ka sellised ebamugavaid või ütleme siis niimoodi, et mille kohta peab lihtsalt teadma ja peab harjutama ise enne, kui tunnis hakata kasutama. Muidu me võime sattuda väga ebamugavasse olukorda, et
tahame midagi näidata, aga kukub välja kehvasti. Selles mõttes, et me ise ka täpselt ei tea, et mis värk siin on ja kuidas see lugu siis käib. Nii, vaatame murdude kohta ühte asja veel. No, valiksid midagi nagu lihtsamalt. Võtaks näiteks... Valiks siis sellise asja, et mis peaks olema siis mingisugune hulknurkade tegemine, aga ma ei hakka seda küll tegema, nii et näete, see ei olnud mul hea valik siin. Nii, aga võt, see oli asi, mida ma enne vaatasin ise. Ja näete, ma teen ta üle ekraani ja nüüd kui te näitate, näete, et kus paikneb murd arv teljel. No tõsi, siin on küll arv kiirega nüüd põhimõtteliselt just tegemist, eks ole, et ega me ju negatiivset arve siin ei vaata. Ja vaatate, ahaa, näete, vahemik nullist üheni jagatud neljaks võrdseks osaks, näete, neli. Te võite seda loomulikult panna siia ka rohkem. Nii, nüüd küsimus on selles, eks ole, et kas ma saan kuidagi neid arvesid ära kaotada, et äkki mul ei pea viieni olema. Ja meil on zoomimise võimalus, see tähendab seda, näete, et kui ma zoomin siin, siis ma saan teha ikka päris normaalseks selle pildi ja nüüd ma tean, et ahaa, et näete, minu meeles see vahend on täitsa kasutatav. 70. Eks ole, näete, ma peidan ta algul ära. Nii, peidan selle murru ära. Noh, nüüd võiks see ka muidugi ära kaduda siit, aga miks ta siit ära ei kaava, seda ma ei tea. Nii, nüüd ta näitab ja nüüd ta 70. Nii, siit ma näete liigutada, kui ma tahaks seda nüüd liigutada, siis ei saa, aga näete, võt nii, mida ma enne rääkisin. Töövahendid tuleb õppida tundma, mina ei teadnud, eks ole, et kui ma siia vajutan, siis kaab seal ära väga hästi. Ja mis nüüd on siis, näete, siit ma tahan nüüd mingit murdu näidata, seletan lastel ära, et näete, siin vahema nullist üheni jagatud 2, 4, 6, 8, 10 võrdseks osaks. Ühe osa väärtus on järelikult 1/10 ja nüüd me hakkame siis vaatama, et teeme nüüd murru, võtame siis näiteks, nii, praegu 80, ma ei taha 80, ma tahan võib-olla, tahan 60, et kus paikneb 60, no mõni õpilane tuleb siis näitab kas või tahkli juures ja siis vaatame, näete, ongi 60 selle koha peal. Vau, wow, eks ole, nii nagu meil siin arvastatakse öelda. Ühe pani õigesti juba geenius. Nii, okei. Paneme nüüd, näete. Paneme 12 ja paneme 7/12. Kus on? No, õpilane tuleb märgib liiatsiga ära sinna tahvli peale, paneb punkti siia. Ja? Siia ma märkida ei saa, eks ole, arvutiga, aga paneb sinna. No nii, mõni Jukku või Malle või Kalle ütleb ka, et see on hoopis siin, et mis te sõbrad jamate. Vaatame, kus on. Näete, 7/12 on täitsa siin. Võtame mõne liigmurru. Paneme, näete, 13, 14, 15, saad aru. Et see abivahend on ikka päris mõnus ja mina soovitaks sellist küll kasutada. Nii ja nüüd escape'iga peaks saama ka välja, ja ESC escape klahviga vajutate. Nii, lähme nüüd tagasi siit murdudest vaste ehk aitab ja kui, noh, näete, siin ma võite jälle valida, ma lähen tagasi ja ressursside juurde ja mõni ütleb, et kuulge, me räägib murdudes, aga võtaks funktsioone vaataks. Palun väga näete, kui palju on teil siin variante. Nii, meie esimese lühikese jutu lõpetuseks. Mis me pidime siis endale siin klaariks saama? Hästi lühidalt räägin üle, et kui meil on selline lugu, nii, paneme kinni. Paneme siit kõik asjad kinni, meil ei ole ühtegi asja lahti. Lahkume siit lehelt, paneme selle kinni. Siit lehelt ka lahkume, igalt poolt lahkume sõnaga. Nii, ja nüüd näete, tahate minna GeoGebrasse, eks ole? On teil Firefox ja mingi midagi muud vahet ei ole. Kirjutate GeoGebra.org. Nii, www-d ette kirjutama ei pea.
satute siia, tahate midagi endale alla laadida arvutisse, et teil oleks niimoodi töövahend olemas. Panete app downloads, ja näete siin. Kus juures, te ei pea alla laadima. Te võite enamus vahenditega ka siin samas kohe tööd teha. Kuidas me saame salvestada, see jutt on juba kõik eraldi jutt, see ei kuulu praegu siia. Ainult GeoGebra 5 klassiks, et temaga tööd teha tuleks alla laadida. Nii, sellega on asi klaar. Kui tahate vaadata, mis on tehtud, et äkki ma saan mõnda valmistöövahendit kasutada, siis on teil võimalik, näete, siit valida, aga ütlen veel kord, te peate väga palju tööd tegema selleks. Võtate selle algebra, vaatate, võrrandid, protsendid, loogika, murrud, maatriksid, vektorid, ja mõnda asja läheb võib vaja minna, mõnda mitte. Ja igasuguseid asju on siia pandud, aga loomulikult on ka selliseid asju hästi palju, mis on õppekava välised, aga mida võib loomulikult siis näiteks kas või seal trimestri viimasel päeval kasutada, võtate šokolaadi paradoks, seda väga hästi kõik teate seda, et milles see seisneb, eks ole, et kui hakata siin, näete, tükeldama, et mis siis saab, näete, niimoodi, võtate šokolaadi tahli ja hakkate näitama, näete, kõik te seda ju teate väga hästi, milles see paradoks seisneb, see on ju visuaalses petmises siin, et siin need kõik tõusud ei ole lihtsalt võrdsed ja tundub, et kui me niimoodi teeme, siis me loomulikult saame siis ühe tükki rohkem või ühe tükki vähem. Aga kui selle šokolaadi murrame puruks, siis juhtub hoopis teine asi. Nii, ja näete, selle kohta on siin video ka. Nii, esimene tööülesanne kõigile on nüüd täpselt see, et teha endale kindlaks ja selgeks, mida te siit GeoGebra lehelt võiksite kätte saada. Mida te alla tahate laadida, kui tahate. Millised vahendid võiks olla, leidke enda jaoks. Vähemalt ma arvan, et isegi kõige kriitilisema meelega inimene mõned vahendid ikka leiab. Ei ole nii, et kõik on nüüd see saast ja ei kõlba kuhugi ja ainult mina teen kulda. Nii et päris nii sellised ei ole. Et mõned sellised asjad. Aga need leitud asjad. Tuleks nüüd loomulikult, mida siis nendega tuleks teha, et järgmine kord ei peaks hakkama jälle otsima. Leidsite näiteks, mina võtan siit algebrast täiesti suvaliselt ühe asja ja võtan selle sama šokolaadi. Ja ma tahan lastele seda teine kord näidata. Näete, igal sellisel väikesel vidinal on ju olemas oma hüperlink. Näete, siin on olemas. Ja ma kopeerin ta näiteks kas või Wordi dokument. Võtan siit Wordi lahti endal ja kopeerin ta sinna ja kirjutan ka näiteks, panen siia, et matemaatika head vahendid. Nii. Ja kirjutan juurde, et mis asi see on ja panen selle hüperlingi näete siia. Nii, olemas jah. Ja salvestan loomulikult selle faili ära, kirjutangi näete. Panen siia kuhugi see arvuti, panen siia endal, kuhu panen? No panen siia näiteks töölauale, jah. Matemaatika head vahendid. Nii. Olgu peale. Nii. Ja mis siis juhtub? Mitte midagi juhtub. See fail on alles ja teine kord, kui tahate sinna midagi lisada, siis saate juurde panna. Nii et näete esimene asi. Nüüd, enne kui me läheme siis selle juurde, et hakkame 2D tasandilisi kujundeid joonestama. Loomulikult tuleb see esimene ülesanne meil ära lahendada ja ütlen kohe ette, et teine video, mis tuleb nüüd tasandiliste kujundite joonestamise kohta, sellise hästi lihtsate asjade kohta, võib mõnele inimesele huvi mitte pakkuda. Ja nende videote kohta ütlengi mina niimoodi. Kui te vaatate, see asi on teil ammu selge ja see huvi ei pakku. Jätke vahele, võtke järgmine. Nii. Ja kui te käite läbi kõik videod ja ükski teile huvi ei pakku, siis te olete sattunud valele kursusele ja pean teie käest vabandust paluma. Et mina olen pidanud ehitanud selle asja siin üles seda pidi,
et need inimesed, kes võib-olla on GeoGebraga vähe kokku puutunud, et nad mõne hea mõtte saaksid. Et kui vähemalt üks mõtte kursusel tuleb, siis juba midagi on noh, positiivset ja kindlasti oleks väga positiivne see, kui kursuse lõppedes te tunnete, et te tahate oma õpilastega GeoGebrat kasutada ja mida ma päris lõpuks sellele videole ütlen, on see, et mina olen oma õpilastel alati soovitanud ise GeoGebrat kasutada eriti gümnaasiumi õpilastel, aga ka põhikooli lõpupoole. Ja kui te küsite, et kui paljud õpilased siis seda reaalselt teevad, siis ma ütlen, et umbes pooled. Nii. See ongi selline tulem, et millega mina olen enam vähem rahul, sellepärast kui ma nüüd ütleksin, et 97% õpilastest kasutab, no siis ma kindlasti valetaks ja on mul vaja seda siis teha. Nii et teil on üks väike tööülesanne, uurige ja leidke. Ja kohtume juba järgmises videotunnis, aga seniks kõiki head teile.